До законодавчого вдосконалення нинішнього автономного статусу Криму, який був визначений ще в 1991 році в умовах колишнього СССР, чи тогда, тогда, да, колишнього СРСР за лекалами, виготовленими Кремлем. Закладена тоді Москвою міна уповільненої дії у вигляді фактичної автономії російської етнічної більшості здетонувала у 2014 році. Отже, виправленням помилок попередніх років з'явиться імплементація Закону України про корінні народи України та удосконалення нормативно-правової бази України з метою закріплення статусу Автономної Республіки Крим як національно-територіальної автономії у складі незалежної української держави. Саме така автономія означатиме відновлення історичної справедливості до кримськотатарського народу через реалізацію ним свого права на самовизначення у формі національно-територіальної автономії. Bu ve Qırım platforması meselesi etrafında peyda olğan suallerni biz şimdi Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovğa bermege azırmız. O bizle şimdi canlı bağda. Selâm aleyküm, Refat ağa, merabañız. Hayırlı aqşamlar. Refat ağa, böyle umumiy sualden başlamağa ister edim subetimizni. İşte, beklegenimiz Qırım platformasınıñ inauguratsion sammiti ötkerildi, niayet. Memnün qaldıñızmı? Başlanğıç yahşı ötkerildi, endi devam etmesi bar. İnşallah, ekinci, üçünci basamaqlarını da beceririk. Çünki başlanğıç yahşı ötkerildiği söylediğim, buña ketirmege isteyim ki, 46 resmiy delegasyonlar ya da 46 dane devletler ve uluslararası teşkilâtlardan delegasyonlar kelip, Ukrainanıñ paytahtında, Kiyevde, işte Ukrainağa topraq bütünligine destek kösterdiler ve Qırım mıtlaq kene de geri Ukrainanıñ kontroline geçecegini geçecegine emin olğanlarını ve yardımcı olacaqlarını bildirdiler ve aynı zamanda her bir qonuşmalarda qırımtatar milletiniñ bugündeki durumu ve keleceğine bağlı çoq fikirler açıqlandı ve elbette işte bu sebeplerden men memnunım. Mustafa ağa özüniñ çıqışında böyle qırımtatar atasözüni ketirdi dep aytmağa mümkün, degenine köre, işte, çaqallarnıñ saltanatı aslanlar uyuğance, yuqlağance devam ete dep ayttı. Siziñ fikiriñizce, mına siz anda çeşit türlü delegatsiya eyetlerinen laf ettiñiz, muzakereler yürsettiñiz, bu dünya, anda kelgen delegatsionlar azırmı Rusiyege qarşı daa qarşı, daa sert areketler yapmağa? Siz bu azırlıqnı is ettiñizmi? Yani dünya, bu aslanlar uyanmağa azırmı sizce? Birinciden daa bir kere de söylemege isteyim ki, kerçekten de Mustafa ağamıznıñ çıqışı orada dersiñ ki, böyle bir bomba kibi çoq söylemege istemeyim, çünki bomba patladığı vaqıt adamlar yaralanalar, amma burada adamlar çoq böyle adamların oradaki iştirakçilerin ve cumhurbaşqanların, başbaqanların hoşuna gitti, çoq begendiler Mustafa ağamnıñ çıqışını ve bizler şimdi Qırımdan ve diger yerlerden Bütün soydaşlarımıznıñ bu fikirlerini şimdi ögreneyik da, adamlar, insanlarımız kendileri bildireler ve her bir yerde Qırımda ne qadar işğal etilgen Qırımda ne qadar bile qaplı olsa da, amma insanlarımız kendi bu duyğularını saqlamağa istemeyler ve çoq bildireler. Mustafa ağamızın çıqışuvı tek böyle, nasıl size de söyleyim, añlatma şekilinde degil de, manası şekilinde o qadar teren oldı da ve soradıñız menden şimdi dünya azırmı ya da dünyanıñ liderleri bu arslanların yerlerini almağa azır deyip bu manaya ketiresiñiz. Azır olmasalar da, amma Mustafa ağam söylediğini çoq yahşı añladılar ve qabul eteler. Amma qabul etmesinden ve azır olmasına biraz adımlar vardır. Mına, eger ki temsilcilikler aqqında aytıp, laf etecek olsaq, mına 46 devlet ayttıq, olar olar içerisinde aqiqaten de Ukrainanıñ yaqın ittifaqdaşları, Ukrainağa aslında episi destek etkenler teşrif buyurdılar. Amma eger bizim qardaş ülkelerni alacaq olsaq, türkiy memleketlerni alacaq olsaq, türkiy devletlerden sadece Türkiye Cumhuriyeti iştirak etti ve Ukrainağa soñsuz daimiy destegini bildirdi. Ya Orta Asiya, Merkeziy Asiya, türkiy devletler, Refat ağa, siziñ fikirñizce, musulman ülkelerini alacaq olsaq, olarnıñ temsilcilikleri Qırım platformasına ne içün kelip çıqmadı? Bu qadarmı Moskvadan çekineler? Şimdi biz bu konunu, bu mevzunu evelde de bazı diger olaylarnen bağlı qonuşmuştıq ve men bir kere de hatırlatmağa isteyim. Bazı devletler içün destek yapmağa ya da destek köstermege böyle çareleri böyle olmasa da, fırsatları olmasa, amma aynı zamanda ayaq çalmaması qaramanlıq kibi körüne. Bilmeyim, añlatmay oldım, añlatmay olmadım. Söylemeye istedim ki, elbette, bir taraftan ister edik, daa çoq fazla türk devletleri böyle merasimlerge qoşulsınlar ve bir-birlerine destekçi olsunlar ve aynı zamanda qırımtatar milletine de destekçi olsunlar. Amma bileyik ki, ne qadar çoq Qırğızstan, Özbekistan, Qazahstan olsun soruları bar ve bu soruların sebepçisi de Rusiye ve bazı qorquları da bar, onı da söylemeye mülkün, meni afu etsinler, bağışlasınlar, eger birisiniñ canı ağırmış kibi olsa. O sebepten işte buraya qatılmadılar. Amma biz olarğa rica eter edik ki, uluslararası teşkilâtlarda bu rey verilgende ya da ses verilgende Rusiyeni destek etmesinler, bize o da yeterli olur. Yani, çoq faydaları olmasa da, zararları da olmasın, bu bile bizge yardım. Birinci adım bu devletler arasında bir-birine zararlıqtan çekinmesi, çekilmesi ve bunı becerseler, oña da sağ oluñız derik. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Qırım platformasınıñ birinci qısımı yekünlengeninen Qırım deklaratsiyasını taqdim etti. Bu vesiqanı, mence, endi er kes oquğandır. Ve Rusiyeni de er alda Qırım platformasına davet etti ve böyle sanki Rusiyeniñ eñ soñ imza qoyacağına ümütlerini besledi. Eger ki, bugün Rusiyeniñ reaktsiyasına baqılacaq olsaq, böyle açuvlı, isterik şekilde alıp barğan reaktsiyasına baqılacaq olsaq, demek ki, Qırım platforması muvafaqiyetli keçti. Men birinciden söyler edim ki, arqadaşlarımıza da bu haber şekilinde, eger birisi daa oqumamış olsa da, amma aves etseler, bu Qırım platformasında imzalanan bu beyanat kibi işte diycem, deklarasyonı Ukraina Dışış Bakanlığınıñ sitesinde, saytında yerleşmiş ve istediği insanlar bu sayttan, Ukraina Dışış Bakanlığı saytından ögrenebilirler, oquyabilirler. Bu birincisi. Ekincisi, kerçekten de bu deklarasyonı imzalamağa da diger devletler de davet etildi, qoşulmağan devletler, çeşit türlü sebeplerden, ve bu deklarasyon imzağa şimdi açıq. İstediği devletler bunı qoşulırlar. Misal içün, bugün Yeni Zelandiya, eger yañlışmasam, Yeni Zelandiyanıñ büyük elçisi kendi devletiniñ notasınen beraber bu deklarasyonı Nova, işte Yeni Zelandiya, Novaya Zelandiya imzaladığını haber ettiler. İşte daa bir devlet qoşuldı. Ve Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy dedi ki, soñki aftalarda bu Qırım platforması azırlıq ya da arfesinde işte azırlıq gittiği vaqıt Rusiyede o qadar çoq raatsızlıqlarnı kösterdiler, o qadar çoq yalanlar dağıttılar bu platformanıñ etrafında. Söylemeye demek ki, olar da bu platforma içün çoq düşüneler ve olar da içün bu platforma imzalamağa azırdır dey böyle söyledi, seslendirdi ve soñ biraz pauza alıp, dedi ki, amma düşünüyüm, dedi, olarnıñ imzaları soñki imza olacaqtır ve olarnıñ imzaları Ukrainaya bağlı Yaltada imzalanır, dey, böyle bir şaqaya çevirdi. İnşallah, öyle de olur. Mına şunı da soramaq isteyim ki, Qırım platformasını biz ATR telekanalında canlı yayında kün devamında köstergen edik. Ve işte yekünlengeninden soñra, soñra işte bir çoq semetdeşlerimiz bizim muarririyetlerimizge, bizge şahsen işte yazmağa başladılar, ya ötkerildi, endi ne olacaq, ne bekleymiz? Men eminim, sizge de bir çoq bizim semetdeşlerimiz yazğandır, belki bizden daa çoq sizge muracaat etkendirler. Mına, aytıp keçiñiz, lütfen, mına Qırımğa, şimdi bizim vatandaşlarımız seyir ete. İşte, ötkerildi Qırım platforması. Ya nasıl olacaq nevbetteki areketler? Qırım platforması Qırımnıñ işğalden qurtulmasına, siziñ fikiriñizce, nasıl yardım etecek, bu rolü nasıl ola bile? İşte, söylediğimiz kibi, kendi, menimce, bu birinci başlanğıç adımdan soñ endi kerçek çalışmalar başlanışı kerek. Bizim kendimizin böyle düşüncelerimiz bu çalışmaların etrafında var. Biz oları böyle gizlemeyik. Ve şimdi Ukraina Dış Bakanlığınen diger bu platformanen sıq bağlı Ukraina devlet organlarınen biz bu düşüncelerimizi yerine ketirmek içün işbirlik yapacaq. Misal içün, bu siz bugün bazı seslenilgen suallerge ya da çoq daa şimdi qonuşmağan suallerge cevaplarını bulunmaq içün ve bu cevaplarını böyle praktik adımlarğa keçirmek içün kerçekten de dünyadaki dünyada olğan çoq bilimli, böyle tecrübeli ekspertlerin çalışmaları kerek. Ve burada çoq böyle senelerge uzatması keregi yoq. İşte, baqıñız, böyle biraz qaran anlayacaq şekilde belki biraz söylemege tırışam da, dedi ki Mustafa ağamız, işte arslanlar uyanışı kerek. İşte arslanları uyandırması ne demek? Rusiyeyi bu uluslararası hukukun sınırlarına geri qaytmaq içün ne yapmaq kerek? Böyle umumiy hepimiz bileyik. Yaptırımları çoqlaştırmaya kerek, basqınlar yapmaya kerek, ama praktik olaraq ne yerde, nasıl, ne qadar, ne vaqıt, kimler? Mana işte bu adımları böyle muzakere etip de devletlere ve uluslararası teşkilâtlarğa teklif etilmesine mana Qırım platformasınıñ meydanında bu çalışmaları alıp varması kerek ve biz bu çalışmalarğa kendi tarafımızdan şimdi azırlıqlar başladıq. Biz arkadaşlarımızla Türkiye'de, tek arkadaşlarımızla degil, bu devlet insanlarının da Türkiye Cumhuriyeti'nde, Polonya'da, Çehiya'da, Litvaniya, Letoniyalardaki bu bu yönelişlerde çalışqan kişilerni kişilerin şimdi cedvellerini tez-tez böyle bir qurup, bu platformanıñ yanında bizlernen birlikte çalışqanlarını isterik. Çalışqanlarını dediğim vaqıt kelip burada böyle bir paraya çalışması degil. Çeşit türlü mehanizmler bar. Şimdi diger ülkelerin parlamentolarında Qırım platformasınıñ temsilcilik gibi işte böyle gruplar qurulacaq. Uluslararası teşkilâtlarda olsun AGİT, OBSE ya da Avropa Birligi, Sovet Avropa. Oralarda da bu destek etken gruplar şimdi qurulmaya başlandı. İşte beraberlikte bu Qırımnı Rus işğalcilerden azat etmesine faydalı olacaq bu teklifleri muzakere etip, praktik adımlarğa keçirmege işlerini inşallah yaqın zamanda başlarıq. Mına siz qırımtatar halqımıznıñ lideri Mustafa ağa Cemilevniñ çıqışını çoq böyle bomba kibi küçlü olaraq aytıp keçtiñiz, amma siziñ de çıqışıñız bu diskussion panellerde çoq küçlü ve çoq müim edi dep tüşünem. Biz semetdeşlerimiznen beraber canlı yayınlarda siziñ de çıqışlarıñıznı diñledik. Aqiqaten de qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi meselesi Qırım platforması çerçivesinde aytılması, seslendirilmesi, muzakere. muzakere etilmesi ayrı böyle farqlı bir panelde, bu, bizim fikirimizce, çoq büyük bir muvafaqiyettir. Mustafa ağa, Mustafa ağa da bu aqta aytıp keçken edi. İşte, Refat ağa, nasıl tüşünesiñiz, Qırım platforması çerçivesinde aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilüvi meselesinde bir de bir ilerilevler ola bilecekmi? Şimdi gerçekten de bu zivreden sonra bu paneliler başlandı ve paneliler endi işte bu böyle bir diskussion da degil de araştırma şekilinde endi em bizim bize köre çoq aktüel olğan suallerin etrafında biz konuşmaya başladıq. Diger panellerde başqa meselelerin etrafında konuştılar. Misal içün Qaradenizin şimdi Qaradenizi Rus Federasyonu böyle kendisinin bir dersin ki içeri özenine özenine böyle çevirgen kibi yapqan davrandıqlarına ya da güvenlik meselesi. Elbette bu qonuşmalar, diskussiyonlar işte men bunı ister edim ve bunı söylemeye de mana bir, bir eki daqqa evelsi tırıştım. Bu diskussiyonlar olabilir ve diskussiyalarsız iç meselelerin sonuna çıqmaq, amma diskussiyalar çoq devamlı uzun uzuna gitmesin deyip, onı şimdi men biraz raatsız olam da, çünki bazı meselelerde bazı meselelerde öyle tartışmaq içün sebepler yoq. Çünki misal içün Qırımtatar milletiniñ muhtariyetine keldiğimiz vaqıt, bu bizim haqqımız ve bu haqqımız bütün uluslararası huquqqa bağlı. Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ misal içün tüzüginde ya da bilmeyim bütün bu tamırlı halqların haqlarınen bağlı çeşit türlü huquqlarda bu hepisi gösterilmiş, gidirilmiş ve qabul etilmiş. Ve onıñ içün Ukrainada bu qırımtatarlarnıñ haqqı içün yeni diskussiya keregi yoq. Amma ne keregi bar? İşte bu incelikler. Ebet, siziñ haqqıñız, amma bu haqqıñızı nasıl yerine ketirip, nasıl qabul ete bilirik ki, bir zamanda em qırımtatar milletin bütün haqları tiklensin de ve hiç bir raatsızlar olmasın, Aynı o zaman o yerdeki yaşağan diger milletlerin temsilcileriniñ de haqları qabul etilsin ve Ukraina devletiniñ Qırım yarımadada pozisyonları hiç bir vaqıt zaifleşmesin. İşte bana bu bütün bu şartları bir yerine ketirsek, bu meseleni çezmesi İnsanların istegi olduğu vaqıt ya da siyasetçilerin bunı yapacaqları, işte, yapacaqlarını isteseler, burada bu leyhalar azırlar, azır endi, eki seneden belli. Biz bu bütün men şimdi söylediğim ayrı-ayrı meselelerni, seslendirdiğim meseleleri biz bu azırlanğan leyhalarda çezmege çeşit mehanizmler orada uydurdıq. O sebepten işte deyim de, burada siyasiy istek kerek. Nasıl bu tamırlı halqlar qanunı qabul etildi 325 sesnen. Neden? Çünki em yuqarıdan Ukraina Cumhurbaşqanı tarafından qarşılıq olmadı, destek etildi. Ve fraktsiyaların tek bir bir fraktsiyanıñ başlıqları işte bu OPZJ razı olmadılar, digerleri razı oldılar ve añladılar ki, tamırlı milletler halqı içün qanun qabul etilmesinden Ukrainağa Ukrainağa devlet olaraq iç bir türlü riskler yoq. Ve diger insanlara da yoq. Şimdi bu muhtariyete keldiğimiz vaqıt işte aynı kene de bu toplumu, toplumun içinde hem cumhurbaşqanı, hem siyasetçiler, hem milletvekiller, bu toplumu kene de öyle azırlamağa kerek. Mana hepsinden qıyın ya zor bu, bu insanların qafalarını biraz doğru fikirleri toplamasına yardımcı olması. Bu hepsinden çoq zor. Mına, soñ olaraq da şunı soracaq edim, malüm olğanı kibi, keçenleri bilesiz, Ukraina prezidenti Zmiyinıy adasında, Yılan adasında dep tercime etecem, böyle jurnalistlerge. intervyü bergen edi ve anda da bizim, demek, meselemiz köterildi ve Zelenskıynıñ aytqanına köre, bu mesele çerçivesinde çalışmalar, bu mesele etrafında çalışmalar Qırım platforması çerçivesinde yapıla. Yani, añlağanıma köre, siziñ aytıp keçkeniñiz bu incelikler muzakere etilecekmi? Şimdi baqıñız, bu da çoq, bunı kendiñiz de köresiñiz ve bizim soydaşlarımız da bunı çoq diqqatlarına almıştılar. Bu tamırlı halqlarnen bağlı qanun daa qabul etilmedi, tek Ukraina parlamentisine gönderildiginden hemen Rusiyede çoq büyük böyle bir Ukrainağa ve şahsiy Zelenskiyge qarşı çoq böyle adımlar yapıldı, areketler alıp barıldı ve Rusiye Federasyonınıñ parlamentosı, Gosudarstvennaya Duma tarafından mahsus böyle bir beyanat qabul etildi ve Avropa Birligine gönderildi. Putin o federasyonı, Rusiye Federasyonınıñ başlığı olaraq qaç kere kendisi bu iftiralar böyle bu qanun etrafında yalanlıqlar böyle dağıttı. Deycegim, Ukrainağa çoq basqınlar oldı. Bu tek bu qanunı qabul etilmesi. Şimdi Ukraina Anayasasına ya Ukraina Konstitutsiyasına Qırım statusını içün kerekli ya biz bekledigimiz deñişmeleri giderilmesine açıq çalışmalar başladığından bu basqınlar daa çoq ziyade olacaq ve elbette bu Cumhurbaşqan ve diger bu devletin başındaki olğan kişilerge biraz cesaretlik kerek. Buña da azır olmağa kerek, çünki bu çoq qolay degil. Burada Moskova tek böyle qarşılıq degil, qarşılıqnen beraber Ukrainanıñ içinde çeşit türlü farqlı fikirleri birleştirip, dersiñ ki, Ukrainağa qırımtatarlar tarafından büyük bir qorqunç olabilir deyip, işte böyle başlay da. O sebepten işte bu Cumhurbaşqan Anayasağınen bağlı sualine cevap berdiği vaqıt, menimce, biraz unutqan kibi kendisini kösterdi. Dedi ki, başta dedi ki, ebet, bilem, dedi, böyle leyhalar var, dedi. Soñ dedi, amma, dedi, böyle bir fikirge ketirilgen leyha bizde daa yoqtır, dedi. Var episi. Biz onı gönderdik edik seneleri evelsi ve, elbette, Zelenskiy saylanğan soñ. Amma soñunda söylediğini men de qabul etem. Dedi ki, öyle düşünem, dedi, işte, bütün bu olğan leyhalar bir formaya ketirilsin de ve qırımtatar tamırlı halqnıñ temsilcilerinen kelişsinler de ve işte azır olsun böyle leyha ve bu Qırım platformasınıñ etrafında olsun deyip, böyle kendi fikrini bildirdi. Elbette, biz bu fikri yerine ketirmek içün yaqın zamanlarda bu çalışmalarnı başlaycaq, çünki başlamaq içün de kene de añlatmağa isteyim, bizde hiç bir türlü zorluqlar yoqtır, çünki bu leyha bizde azır. Ne? Ardı gür olsun. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, bizle bağlanıp suallerimizge. Çoq sağ oluñız. İnsanlarımız çoq sağ olsunlar, Qırımdakileri, Qırımdakileri çoq diqqat olsunlar da ve çünki bütün yapqanlarımızı gerçekten de ne qadar tez olsa da bu Qırımnı rus işğalcilerden azat etilmesi ve kene de beraberlikte bütün milletimizi ana Vetanımızda, toprağımızda toplaması ve bu sebepten böyle birlik olduqları vaqıt Bazı ruslarğa, bu soñki, bugün men bir yayınnı baqtım da, siz bilesiñiz, men insanların soyadlarını seslendirmege çoq böyle istemeyim bazı böyle yerlerde, çünki insanlar öyle de çoq bileler, amma belki siziñ ATR televizionıñız da körmüştir, ruslara çoq yaqın olan Bir televizion kanalı türkçe efir yayınları yapqan, oradaki Qırımdaki olğan Selendili, isimini unuttım şimdi. Lemara. Lemara Selendili degen bir kişinen intervyu yaptı da, bu Qırım platformasını o qadar çoq böyle qarşılıq köstergen soñ, soñunda dedi ki, Qırımda hiç bir türlü qorqunçlar yoqtır, iç bir türlü cinayetler yoqtır. Milletimiz, dedi ki, Selendili, burada bahtlı yaşay ve bahtlı yaşacaq. İşte, böyle boşsusuzlıqlar iç olmasın o tarafta. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti bizle canlı bağda edi. Sayğılar arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, bir qaç daqiqadan soñra Zaman informatsion programması ukrain, qırımtatar tilinde bağışlanız yayınımıznı devam etecektir. Я с вами не прощаюсь, мы переходим сейчас к новостям, к информационной программе «Заман» на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом. Не забывайте, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном э, фронте. С вами была я, Гульсум Халилова. Оставайтесь первым крымско-татарским.